အားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ဒီနေ့อ่ะဗောနော်အဲ့ဆိုဒီ CNN လုံးနေတာနောက်ဆုံး၄ week ကိုလည်းရောက်နေပြီ၄ week တည်းမှာလည်းဆိုမနေ့ကဆိုရင်မလုပ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ဒီ face recognition နဲ့ပတ်သက်တာလည်းလုပ်သွားတယ်ဗောနော်အဲ့မှာဆိုရင်သူက face verification အကြောင်းသူပြောသွားတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့နော် face verification ရဲ့ face recognize ဆိုတဲ့ဟာနှစ်ခုသူရှင်းပြသွားတယ်ဗောနော်သူ different ကဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ဗောနော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနဲ့ဆိုင်တဲ့ဒီ one shot landing တွေ mix network တွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းလုပ်ပြီးသွားပြီဗောနော်ဒီနေ့ကကျတော့ new topic ဗောနော် totally new topic ကnatural style transfer ဘာမှ neutral style transfer ဆိုသူပြောတဲ့စကားလုံးကကြည့်မှဆို style ဆိုတော့ဒီမှာဘာ style ကိုသူပြောချင်တယ်ဆိုတော့ let's မအောင်ဆိုရင်ဒီလိုမျိုး add တင်တဲ့ဆိုင်နေပေါ့နော်အမှုပညာနဲ့ဟာသူများအမှုပညာနဲ့ဆွဲထားတဲ့ဟာကို machine learning ကိုလေးကန်ခိုင်းပြီးတော့ကိုယ်ပုံနဲ့ကိုယ်ပေါင်းဆက်တဲ့ဟာမျိုးလေးသွားမယ်ဆိုတဲ့ပုံမှန်ရှိမယ်တင်တယ်အဲ့ဆိုတော့အဲ့လိုဒီနေ့ဟာလည်းစအောင်နော်ဒါလေးနော် let's ဒါလေးကိုသွားပြီးတော့တစ်ချက်စမ်းလိုက်မယ်One of the most fun and exciting applications of ConvNets recently has been neural style transfer. You get to implement this yourself and generate your own artwork in the programming exercise. But what is neural style transfer? Let me show you a few examples. Let's say you take this image. This is actually taken from Stanford University, not far from my Stanford office. And you want this picture recreated in the style of this image on the right. This is actually Van Gogh's Starry Night painting. What neural style transfer allows you to do is generate a new image, like the one below, which is a picture of the Stanford University campus, but painted, but drawn in the style of the image on the right. In order to describe how you can implement this yourself, I'm going to use C to denote the content image, S to denote the style image, and G to denote the image you will generate. Here's another example. Let's say you have this content image, so that's C. This is of the Golden Gate Bridge in San Francisco. And you have this style image. This is actually a Pablo Picasso image. You can then combine these to generate this image G, which is the Golden Gate painted in the style of that Picasso shown on the right. The examples shown on this slide were generated by Justin Johnson. And what you learn in the next few videos is how you can generate these images yourself. In order to implement neural style transfer, you need to look at the features extracted by ConvNet at various layers, the shallow and the deeper layers of a ConvNet. So before diving into how you can implement neural style transfer, what I want to do in the next video is try to give you better intuition about where are all these layers of a ConvNet really computing. Let's take a look at that in the next video. ဟုတ်ပါပြီကိုတက်လည်းရောက်လာပြီပေါ့နော်လို့ဆိုတော့အဲ့လဲဆိုဆရာတက်ရောက်လာပါပြီကိုတက်ကိုယ်တိုင်ကပေါ့နော်ကိုတက်သားလေးပုံလေးနဲ့တေးချလေးအဲ့လိုလေးကလိထားလေးသတိထားမိတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီဟာလေးကအမှန်ဆိုရင်ဒီသူပေါ့နော် famous painter တယောက်ရဲ့သူ့ရဲ့ပတိလက်ရာနဲ့အဲ့လဲဆိုတပုံပေါ့နော်ကြိုက်တဲ့ပုံကိုတက်သားလေးပုံဖြစ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လဲကိုကောင်မလေးပုံဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့လိုနဲ့သွားပြီးပေါင်းပြီးတော့ Picasso လက်ရာဖြစ်ပေါ့နော် famous ပုံတယောက်ရဲ့လက်ရာကိုဆွဲလိုက်ပုံစံမျိုးအထာနဲ့ပေါ့နော် neural network ကိုခိုင်းလိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုသူအဲ့လိုလုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလုပ်ဖို့ဆိုရင်လဲဆိုတော့ဘာကိုသုံးမလဲဆိုတော့ convolution neural network ကိုသုံးသွားမယ်ဘယ်လိုသုံးသွားမလဲဆိုတော့သူနောက်ဗီဒီယိုမှာသူပြောပြမယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ကိုတက်နည်းနည်းထည့်ပြောပါအောင်ဒီဟာလေးကိုတက် experience အရာဒီဥစ္စာ bad experience တစ်ခုချိန်ရင်းကြဖြစ်တယ်ကိုဘာဖြစ်တယ်ချိန်ရင်းကြာရလို့ချိန်ကြာဆိုဒီမှာပုံထည့်ပြီးဆိုတော့အဲ့ lens ကိုရှာနေတယ်ကိုတို့ဟို model ရပြီးပြီးတော့ကောက်ပြီး predict လုပ်လို့ရဟမှာပေါ့ကြာ generate လုပ်နေတာတော်တော်ကြာရလို့အဲ့လိုတော့ရှိတယ်ဟုတ်ပါပြီအဲ့ဒါဆို programming exercise လုပ်တဲ့ခါကျတွေ့ကြမှာเนาะအဲ့ဒါလေးဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ question တွေတော့ဘာမှမရှိဘူးလို့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကဒါလေးလုပ်မယ်ဒီလိုလေးပုံစံလေးပျောက်လာအောင်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့သူပြောသွားတယ်ဘာမှမပါဘူးအဲ့လိုဆိုတော့လည်းဆိုနောက်တစ်ခုကြည့်ရအောင်ဒီဟာဘယ်လိုလေးလုပ်ပြီးတော့ဘယ်လိုလေးလုပ်နေကြလဲပေါ့နော်ဒီမျိုးပုံဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာလေးကြည့်ရအောင် What are deep ConvNets really learning? In this video, I want to share with you some visualizations that will help you hone your intuition about what the deeper layers of a ConvNet really are doing, and this will help us think through how you can implement neural style transfer as well. Let's start with an example. Let's say you've trained a ConvNet. This is an AlexNet-like network, and you want to visualize what the hidden units in different layers are computing. Here's what you can do. Let's start with a hidden unit in layer 1.
And suppose you scan through your training set and find out what are the images or what are the image patches that maximize that unit's activation. So in other words, pass your training set through through a neural network and figure out what is the image that maximizes that particular unit's activation. Now notice that a hidden unit in layer 1 will see only a relatively small portion of the neural network. And so if you plot what activated that unit's activation, it makes sense to plot just a small image patch because that's all of the image that that particular unit sees. So if you pick one hidden unit and find the 9 input images that maximizes that unit's activation, you might find 9 image patches like this. So it looks like that in the little region of an image that this particular hidden unit sees is looking for a edge or a line that looks like that. So those are the 9 image patches that maximally activate one hidden unit's activation. Now you can then pick a different hidden unit in layer 1 and do the same thing. So that's a different hidden unit, and it looks like this second one, represented by these 9 image patches here, looks like this hidden unit is looking for a line, sort of in that portion of its input region, also called this receptive view. And if you do this for other hidden units, you find other hidden units tend to activate in image patches that look like that. This one seems to have a preference for a vertical light edge, but with a preference that the left side of it be green. This one really prefers orange colors, and this is an interesting image patch. This is red and green together would make a brownish or brownish orangish color, but the neuron is still happy to activate with that, and so on. So this is 9 different representative neurons, and for each of them, the 9 image patches that they maximally activate on. So this gives you a sense that trained hidden units in layer 1 are often looking for relatively simple features such as an edge or a particular shade of color. And all of the examples I'm using in this video come from this paper by Matthew Zeeler and Rob Fergus titled Visualizing and Understanding Convolutional Networks. And I'm just going to use one of the simpler ways to visualize what a hidden unit in the neural network is computing. If you read their paper, they have some other more sophisticated ways of visualizing what a ConvNet is learning as well. But now you've repeated this procedure several times for 9 hidden units in layer 1. What if you do this for some of the hidden units in the deeper layers of the neural network? And what is the neural network then learning in the deeper layers? So in the deeper layers, a hidden unit will see a larger region of the image. Right? At the extreme end, each pixel could hypothetically affect the output of these later layers of the neural network. So later units are actually seeing larger image patches. I'm still going to plot the image patches as the same size on these slides. But if you repeat this procedure, this is what you had previously for layer 1. And this is a visualization of what maximally activates 9 different hidden units in layer 2. So I want to be clear about what this visualization is. These are the 9 patches that cause one hidden unit to be highly activated. And then each grouping, this is a different set of 9 image patches that cause one hidden unit to be activated. So this visualization shows 9 hidden units in layer 2, and for each of them shows 9 image patches that causes that hidden unit to have a very large output, to have a very large activation. And you can repeat this for deeper layers as well. Now on this slide, I know it's kind of hard to see these tiny little image patches, so let me zoom in for some of them. For layer 1, this is what you saw. So for example, this was that first unit we saw, which was highly activated if in the region of the input image you can see there's an edge that may be at that angle. Now let's zoom in for layer 2 as well to that visualization. So this is interesting. Layer 2 looks like it's detecting more complex shapes and patterns. So for example, this hidden unit looks like it's looking for a vertical texture with lots of vertical lines. This hidden unit looks like it's highly activated when there's a roundish shape to the left part of the image. Here's one that is looking for very thin vertical lines, and so on.
And so the features the second layer is detecting are getting more complicated. How about layer 3? Let's zoom into that. In fact, let me zoom in even bigger so you can see this better. These are the things that maximally activate layer 3, but let's zoom in even bigger. And so this is pretty interesting again. It looks like there's a hidden unit that seems to respond highly to a rounded shape in the lower left-hand portion of the image, maybe. So that ends up detecting a lot of cars. Looks like one that is even, starting to detect people. And this one looks like it's detecting certain textures, like honeycomb shapes or square shapes, this regular texture. And some of these is difficult to look at and manually figure out what it is detecting, but it's clearly starting to detect more complex patterns. How about the next layer? Well, here's layer 4, and you see that the features or the patterns it's detecting are even more complex. Looks like this has learned almost a dog detector, but all these dogs look quite similar, right? It's this, I don't know what dog species or dog breed this is, but all those dogs, all those are dogs, but they look relatively similar as dogs go. Looks like this hidden unit in layer 4 is detecting water. This looks like it's actually detecting, the legs of a bird and so on. And then layer 5 is detecting even more sophisticated things. And you notice there's also a neuron that seems to be a dog detector, but the set of dogs it's detecting here seems to be more varied. And then this seems to be detecting keyboards and things with a keyboard-like texture, so maybe lots of dots against a background. I think this neuron here may be detecting text. It's always hard to be sure. And then this one here is detecting flowers. So we've gone a long way from detecting relatively simple things, such as edges in layer 1 to textures in layer 2, up to detecting very complex objects in the deeper layers. So I hope this gives you some better intuition about what the shallow and the deeper layers of a neural network are computing. Next, let's use this intuition to start building a neural style transfer algorithm. သူဟာလေသူပြောတာပြောရင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုအဆက်ဆက်မရှိသလားလို့ဒီ image နဲ့ဒီဘက် image နဲ့ဒီဘက် image နဲ့အဆက်ဆက်မရှိသလားလို့ let's အမြင်ကိုစောဘယ်လိုမြင်အကြမ်းမြင်ပြောပြတာပေါ့မယ် ပြညီမအကုန်ပြောလိုက် ခဏကလေးကြည့်နေတော့ let's အမြင်ပေါ့နော်ပထမဆုံးသူ layer 1 layer 2 layer 3 layer 4 layer 5သူညွန်သွား layer တွေဆိုတာဒီ layer 1ဆိုတာကိုပြောတာ layer 2ဆိုတာအဲ့လိုမျိုးပြောတာဟုတ်တယ်နားလည်လိုက်တာအဲ့လိုလေးနားလည်လိုက်တယ်ကိုတို့ကဘယ်လိုနားလဲအဲ့လိုပါ layer 1မှာဒီဟာလေးတွေ low feature တွေတက်လုပ်ပြီးတော့ layer နည်းနည်း deep ပါဖြစ်လာလေ higher level တွေတက်လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးသူပြောအဲ့ဒါဆိုတော့နားလည်လိုက်တယ်အခုဒီပုံမှာသူရှင်းပြသွားတဲ့သဘောတိုင်းပေါ့နော်လက်ကြည့်နေတာဒီပုံကဒီဟာ represent မလုပ်သလားလို့ဒါမှမဟုတ်လေဒီပုံလေးကဒါကိုလုပ်တယ်ဒီပုံလေးကဒါကိုလုပ်တယ်ဒီပုံလေးကဒါအဲ့လိုမျိုးတွေးပြရမှာလားဘယ်လိုတွေးပြရမှာလဲဒါမှမဟုတ်ဒီတစ်ခုနဲ့လုံးဝမဆိုင်တဲ့ဟာကြီးလားအဲ့ဒါ question လေးရှိတယ်ဗောအဲ့ဒါလေးမဆိုင်ဘူးတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကမဆိုင်ဘူးနော်လုံးဝဘယ်နဲ့ဆိုင်တယ်လို့တွေးတဲ့ခါကျတော့ဘယ်လိုဖြစ်သွားဒီခဏလေးဒီမှာ तू ကဘာဖြစ်လို့ကြွေပြားပုံစံရင်းနေဘယ်လိုဖြစ်လို့ကြောင်ခွေးကြောင်နေဖြစ်လာတာလေ तू ကကြောင်သွားတယ်ကြည့်နေရနေပြီလေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်ဗောနော်တခြားလူတွေတော့ဖြစ်မဖြစ်တော့မသိဘူးတခြားလူတွေတော့ဖြစ်လားလို့လေအဲ့ဒါကြည့်ရမှာဆိုဒီမှာသူအဓိကပြောချင်တာကပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဒီ deeper layer တွေရောက်လာလေဒီ model က complex feature တွေကိုပို့ပြီးတော့ detail လောက်လာတဲ့လေကိုသူကပြောချင်တာပါအမှန်မှန်တော့သူ intuition ကဒါပေမဲ့သူသုံးလိုက်တဲ့ sample ရဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကတော့လုံးဝချွတ်ဆွတ်တူနေတာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာလေဒါအဲ့လိုတွေတော့နားလည်လိုက်တယ်တခြားလူတွေရောကိုတော်ဘယ်လိုများကိုစောတို့ကိုတော်ရှင်းပါအောင်ဒီကိစ္စလေးကြပါပြောရပါပြီအဲ့ဒါဆိုအဲ့လောက်ပဲနားလည်လိုက်တယ်ညီမအရှင်းနေတူပဲဟိုဆက်လိုက်ကောင်မလေးပုံနေတာပြတယ်ကောင်မလေးပုံမရောက်သေးဘူးလားကိုတက်ရောက်ပြီလေ let's ပြရတော့ကြာနေမရောက်သေးဘူးလားကိုတက်ကြည့်လို့မရောက်သေးကျွန်တော်ရောက်အခုမှရောက်အဲ့ဆိုရှင်တော့ဒီမှာဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ငကို convolutional မှာလုပ်တဲ့အတိုင်း dimension ရပါတော့ original ဓာတ်ပုံက224 224 224တော့110တဖြည်းဖြည်း short ပါတော့ဒါတော့ဘာဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ channel ရများ
Generalizations ဆိုကျွန်တော်တို့သဘောဥပဒီကောင်မလေးပုံဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဒီ vertical line ရှိမယ် horizontal line ရှိမယ် 45 degree ဆောင်းမှာရှိမယ်တခြားဒီတိတာထင်ရှားအချက်တွေရှိမှာပေါ့သဘောကအဲ့အချက်လေးတွေကိုကျွန်တော်က channel ဖြစ်ပြောင်းပြီးတော့မှတ်တာလေဟို vertical channel horizontal channel အဲ့လိုမျိုး channel အားလုံးကျွန်တော်ကို filter လေးကျွန်တော်ဓာတ်ပုံတွေမှာဆိုရင် filter ထပ်လိုက်တဲ့ပုံကအဲ့တော့နောက်ဆုံးပုံမှာဆိုလို့ရှိရင် 6.6.256 ဆိုပြီးတော့ပေါ်နေအောင်နော်အဲ့ပုံဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မြင်အောင်ကြည့်တင်တာက 6.6 resolution ရှိရဲတိုးတော့သူ့မှာ attribute လို့ခေါ်တဲ့ property 256ခုကိုထပ်ပေးတာအဲ့ကြောင့်မလို့အခုနောက်ပိုင်းပုံကြီးကြလို့ရှိရင်ညီမတို့ကိုတို့တွေ့နေတယ်ဘာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဟိုဓာတ်ပုံတွေကတည်တည်ပဲဒါပေမဲ့ဟိုတော်တော်လေးကိုပေါ့နော်အကုန်လုံးကိုပါတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အကုန်လုံးကိုပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ကောင်တွေအကြီးချဲကြည့်လိုက်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဝါးနေတယ်ဘလားဖြစ်နေတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အခုအတီတက်နေလို့မျိုးတည်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးပါတဲ့ရောက်ခံစားရတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကိုက channel နဲ့ပြန်ထပ်ထားတာကိုဒါပေမဲ့တကယ် resolution ရပါဖြစ်တာလေသေးပါပြီ 6.6 ပဲရှိတယ်သို့တော့256 channel ထပ်ထားတဲ့အတွက်အကိုကအားလုံးကိုဟိုတော်တော်လေးကိုမြင်နေရပေါ့နော်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုဆက်သွားလို့ရပြီအဲ့တော့ကိုက shadow layer မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုအဓိက ash တို့ဘာလို့တဲ့လောက်တယ်ဆိုပေမဲ့နောက်ပိုင်း layer များလာနောက်ပိုင်း layer ဆိုလို့ရှိရင် channel ထပ်များလာတော့အဓိကအစိတ်ပိုင်းလေးတွေကိုဟိုပို့ပြီးတော့ဟိုကိုသာပြလာနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဥစ္စာကိုပဲဒီဥစ္စာနဲ့အသုံးချပြီးတော့ဘယ်လိုဟို new finder တွေဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ကိုကြည့်လို့ရပါတယ်ဒီမှာဆိုရှင်တော့ layer 5တို့ layer 4တို့မှာဆိုတကွက်ချင်းစီကိုကျွန်တော်ဒီ 3.3 မှာတကွက်ချင်းစီကြည့်လို့ရှိရင်အဲ့တကွက်ကပုံညာတစ်ခုကိုစားပြုလို့မရတယ်ဒီမှာသူကပေါင်းလာတာဘာဆိုခဏကဟိုတယောက်တည်းပုံမှာကအဲ့ဒါမပါဘူးเนาะဒီတော့တောင်းမလဲဒီဘက်မှာပြရတဲ့ဟို examiner ဒီအခုမှပြတဲ့ပုံတွေအားလုံးပါတယ်ပုံကြီးတစ်ပုံကိုပုံကြီးတစ်ပုံအဲ့လိုမျိုးလောက်လိုက်ကြလားမသိဘူးဘာလို့အဲ့လိုလည်းဖြစ်ဖို့ပြအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်လည်းရတယ်လေဘာလို့သူတက်ဆိုင်ရာနေရာလေးတွေကိုဟိုပြုတ်ချပြီး channel အများချလိုက်တော့လူပုံဆိုရှင်ပေါ့တိတာညာဘက်အောက်တော့လူပုံဆိုရှင်ဒီတိုင်းကြည့်နေတာတော်တော်လေးမြင်နေရောเนาะဒါနဲ့အဲ့ကောင်ကို zoom ရမ်းသွားဆွဲကြည့်လိုက်ရင်ဒီကြအဲ့ကောင်ကဝါးနေဘာလို့ကို resolution အဲ့လိုတကယ်မကောင်းကိုတို့ဟိုပါလေဒီပါလီယာပါလေ resolution ရှော့တာလေ 6.6 တို့မှာတော့ရှော့တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါနဲ့ resolution ရှော့ပေမဲ့ channel ပါတိုင်းတရားအလုံးပေါအောင်လို့ကြတော့ကိုက channel နဲ့ပြင်နေတာ channel တွေဆိုဒီမှာခုနပြောတယ်ပဲ vertical လား s လား horizontal လားအကွေလားဆိုတော့ဟိုဒီတိုင်းစစ်ထားရတယ်ဘူးဟိုအကူကတော့အဲ့လောက်ထိပဲဟိုအဲ့လိုသဘောပေါက်တာနော်ကိုစောဘယ်လိုသဘောပေါက်လဲကိုယ်တည်းနည်းနည်းပြောပါအောင်ကျွန်တော်ရေလောက်ပါအောင်တန်လေးရှိရကျွန်တော်ရှိရကျွန်တော်ရှင်းပြောပါအဓိကတော့သူကကျွန်တော်တို့ဒီ deep neural network တွေမှာအလွှာတွေအများကြီးပါတာအဲ့ဒီအလွှာတစ်ခုချင်းစီပါနော်ဆိုတော့ဒီ image တွေဒါမှမဟုတ်လည်းဒီသူ့ရဲ့ဒီ feature တွေပေါ့နော် feature တွေကိုသူကဘယ်လိုမျိုးသူကသင်ယူလဲပေါ့ဆိုကြပါတော့ဘယ်လိုမျိုးသူကနေအောက်ပို့တွက်ပေးနိုင်လဲဆိုတာသူကပြတယ်ဆိုလိုချင်တာကဥပမာဒီမှာလို့ရှိရင်သူကဒီမှာ layer 5ခုရှိတာပေါ့ပထမ layer ကနေတော့သူဘာတွေတွက်ပေးနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ပထမ layer feature သူတွက်ပေးနိုင်တဲ့ပုံတွေသူပြတာအဲ့လိုပဲဒုတိယ layer ပုံတွေပြထားတယ်တတိယ layer စတုတ္ထ layer ကျွန်တော်တို့ဒီပထမ layer ပေါ့နော်စရှိသဖြင့်ပြန်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ layer တွေက deep ပိုဖြစ်လာလေပေါ့နော်ပုံပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီဘယ်လိုခေါ်လဲပုံပေါ်လာတာလည်းရှိတယ်ပို့ပြီးတော့ဒီ complex ပေါ့နော် complex ဆိုတာကပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲတိကျကျပုံလေးပို့ပြီးတော့ပို့ပြလာနိုင်ဆိုလို့ကျွန်တော်ဥပမာကျွန်တော် layer 1နဲ့ layer 2နဲ့မတူသလိုမျိုး layer 2နဲ့ layer 3နဲ့လည်းမတူအဲ့လိုပဲ layer 3နဲ့ layer 4နဲ့လည်းမတူသို့တော့ layer ဆိုလို့ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင်သူကအဓိကတကယ်ပြောချင်တာက layer တိုင်း layer တိုင်းอ่ะပေါ့ဒီဟိုအရှိကနေစပြီးဆင်းသက်လာတာပေါ့ layer တိုင်း layer တိုင်းကနေပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုး feature တွေနော်ဘယ်လိုမျိုး pattern တွေဘယ်လိုမျိုးဒီဟွာတွေကိုသူကနေပြီးတော့ဘယ်လိုကျွန်တော်ဘယ်လိုဆိုလိုပါမလဲဘယ်လိုမျိုးသူတို့ဒီဆိုလို့ကျွန်တော်အဲ့ layer ရဲ့ကနေပြီးဘယ်လို feature တွေဘယ်လို pattern တွေသူကနေပြီးတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုပေါ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲတွက်ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါသူကဆိုလိုတာဒါကတကယ်တော့ဒီမှာဘာမှအရေးကြီးတာမရှိဘူးသူတကယ်ညှိုးနေတာကကျွန်တော်ဒီ deep neural network တစ်ခုရဲ့မှာပါတဲ့ layer တွေကဘယ်လိုမျိုးတွက်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတာကိုသူကဒီမှာဖော်ပြတယ်တော့အချက်ကဒီတော့အဓိက main point ဒါလေးပဲရှိသေးတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါသူတင်ပါတယ်အမှန်တော့ဒီခါလဲခုနကိုဆိုပြောသလိုပေါ့နော်ဒီကဒီ layer ရသူ့ရဲ့လုံးဆောင်ချက်လေးရဘာလဲမြင်သာတစ်ချောင်းရှိအောင်ပေါ့နော်လဲဆိုတော့ပုံမှန်သူက formula တွေပဲပြတင်ထား question တွေပဲပြရင်ရနေပြီးတော့ပေါ့နော်
ဟိုကပုံလေးပုံစံချင်းနဲ့လုံးဝ visualize လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်မျက်စိထဲပုံမြင်လာအောင်လို့ဆိုပြီးလုပ်ထားတဲ့သဘောလေးပါပဲဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး question လေးရှိပါလား question ရှိရင်လည်းအဲ့လိုအဖြေမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ high နဲ့သူဒီ net neutral ဒါ neutral လား neural လားဘယ်လိုပြော neural နော် neural အဲ့နဲ့ပတ်သက်သူ cost function ဘယ်လိုတွေ့ရလဲကြည့်အောင် cost function တစ်ခုနဲ့မတူကြဘူးနော်ဒီက cost function နဲ့တစ်ချက်ကြည့်အောင် To build a neural style transfer system, let's define a cost function for the generated image. What you see later is that it'll be by minimizing this cost function that you can generate the image that you want. So remember what the problem formulation is. You're given a content image C, given a style image S, and your goal is to generate a new image G. So in order to implement neural style transfer, what you're going to do is define a cost function J of G that measures how good is a particular generated image, and we'll use gradient descent to minimize J of G in order to generate this image. So how good is a particular image? Well, we're going to define two parts to this cost function. The first part is called the content cost. This is a function of the content image and of the generated image. And what it does is it measures how similar is the content of the generated image to the content of the content image C. And then we're going to add that to a style cost function, which is now a function of S, comma G. And what this does is it measures how similar is the style of the image G to the style of the image S. Finally, we'll weight these with two hyperparameters alpha and beta to specify the relative weighting between the content cost and the style cost. It seems redundant to use two different hyperparameters to specify their relative weighting. Seems that you only need one It seems redundant to use two hyperparameters to specify the relative cost of weighting. One hyperparameter seems like it would be enough, but the original authors of the neural style transfer algorithm use two different hyperparameters, and so I'm just going to follow their convention here. And the neural style transfer algorithm I'm going to present in the next few videos is due to Leon Gattis, Alexandra Ecker, and Matthews. And their paper is not too hard to read, so after watching these few videos, if you wish, I certainly encourage you to take a look at their paper as well if you want. So the way the algorithm will run is as follows. Having defined the cost function J of G, in order to actually generate a new image, what you do is the following. You would initialize the generated image G randomly, so it might be 100 by 100 by 3 or 500 by 500 by 3 or whatever dimensions you want it to be. Then we've defined the cost function J of G on the previous slide. So what you can now do is use gradient descent to minimize this. So you can update G as G minus the derivative with respect to the cost function of J of G. So in this process, you're actually updating the pixel values of this image G, which is a 100 by 100 by 3 maybe RGB channel image. So here's an example. Let's say you start with this content image and this style image. This is another Pablo Picasso image. Then when you initialize G randomly, your initial randomly generated image is just this white noise image with each pixel value chosen at random. And then as you run gradient descent, you minimize the cost function J of G. You slowly tweak the pixel values, so then you get slowly an image that looks more and more like your content image but rendered in the style of your style image. So in this video, you saw the overall outline of the neural style transfer algorithm, where you define a cost function for the generated image G and minimize it. Next, we need to see how to define the content cost function as well as the style cost function. Let's take a look at that starting in the next video. To build a ဟုတ်ပါပြီဒီမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ function ဒီ function ရဲ့အဓိကပဲပေါ့နော် let's see ရမြန်ဒီ function လေးကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတာလေးကိုသေချာလေးပြောနေရပေါ့နော်ဒီ function လေးကို interesting သူ့ပြတဲ့ပုံစံမျိုးတစ်မျိုးလေးเนาะတခြားအရင်တော့ဟာမျိုးရင်တိတ်မတူသလားလို့မရှိတယ်မှာလေ
ဒါပေမဲ့ तू ဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတော့ तू detail ဒီမှာတော့ဒီနှစ်ခုကို तू ပြောပြမယ်ပေါ့နော် content နဲ့ဒီခုနဒီ C or G ကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းဒီမှာ तू ပြောမယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီ style နဲ့ G ကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတဲ့အကြောင်း तू ပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့တွက်လိုက်တာဒီမှာ तू ပြောတာဒီဟာတွေကိုတွက်မယ်ဆိုရင်လည်းဆိုတော့ gradient descent log ကိုပဲသုံးမယ်လို့တော့ तू ပြောလိုက်သလားလို့ကြားလိုက်တာလေသူ့ paper လည်းတစ်ဖက်လွယ်ဆိုတာပဲနေဖတ်ချင်တယ်တစ်ဖက်ပေါ့နော်လွယ်လို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီအဲ့ဒါသူပြော paper အားလုံးလက်ကြည့်နေဒီ paper တစ်ခုပဲလွယ်လို့သူပြောလက်ကြားဘူးတယ်ပေါ့နော်တခြား paper တွေအကုန်လုံးခတ်တယ်ဆိုတော့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်ဆရာဒီတစ်ခုအားပေးရတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါခေါ်လိုက်တာမယ်အဲ့ဒါဒါတွေက easy to read ဆိုအဲ့ဒါယူသွားတယ်တဲ့လားဟန်ပြောရတယ်ပြီသူစကားရုံးမှာလားပေါ့တော့ဘာတွေပြောနေတာဆက်ဆိုပြောခံရပါဖြစ်ဒီမှာဆိုလည်းသိထားမှာသူ G cost function တက်တဲ့ခါကျရင် gradient descent သုံးရမယ်သုံးရတယ် comparison ဒီပထမဆုံးဒီ image နဲ့ဒီ image ကိုသူလုပ်မယ်ပြီးရင်ဒီ image နဲ့ဒီ image ကိုသူလုပ်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီ hyperparameter နှစ်ခုလည်းသူသုံးသွားမယ်ဘယ်လောက် short တင်လဲဒီ alpha နဲ့ beta လေးကိုသုံးသွားမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးလည်းသူပြောသွားတယ်အဲ့လောက်တော့နားလည်လိုက်တယ်ကိုတက်တော့ကိုစော်လို့ရှင်းပါအောင်ဒီမှာ gradient descent ဟုတ်တယ် gradient descent ကိုသုံးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ပထမဆုံးကသူက randomly လုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ရဲ့ပုံမှန်ဒါ initial image ကဒီလိုလေးထွက်နေတယ်ပေါ့နော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ gradient descent နဲ့သုံးပြီးတော့ loss ကို minimize လုပ်ရင်ရနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကောင်းတဲ့ component တွေထွက်လာမယ်လို့တော့သူပြောလိုက်တာလို့အဲ့လောက်တော့ Alex နားလည်လိုက်တယ်တခြားလူရောကိုသားနဲ့ကိုစားရောဘယ်လိုနားလည်လဲ Alex မြန် Alex ပြောတယ်မှာ Alex လုံးဝ pitch တစ်ခုတော့ပြောစရာရှိရော Alex စကားပြောတာကိုနည်းနည်း slow down practice လုပ်နေရပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ Alex ကိုမြန်သွားရင် Alex မြန်တဲ့အကြောင်းနည်းနည်းလောက်တယောက်လောက်လုပ်ပေးသမ်းပါ Alex ကို train ပေးသမ်းပါဟုတ်ပြီလားအဲ့ဆိုစကားပြောတာနေတဲ့နေအောင် practice လုပ်နေပါတယ်လို့နားမဟုတ်လဲခင်ဗျားလေးပြလဲအကုန်လုံးဝသူ့ပြောတာနားလဲနားထောင်ရနေလို့ရင်နေပြတော့မသိဘူးဗောနော်အဲ့လိုဆိုလဲ sorry ပါလို့ဟုတ်ပါပြီကိုတက်နဲ့ကိုသွားခုရှင်းပါအောင်ဒီဟာလေးကိုနော်ဒီကကျွန်တော်ဘာကတော့ရှင်းရအောင်ရှင်းနောက်တစ်ခုကပိုခတ်တယ်နောက်တစ်ခုမဟုတ်ဘူးနော် style cost ကလည်းခတ်တယ်ဟာလာဒီ content ကတိတ်မလွယ်ဘူးဆိုအဓိကလေရှားမိတာဒီနေရာပါပဲဒီနေရာလေးပေါ့နော်ခုနလေးပြောတဲ့အတိုင်းဒီနှစ်ခုကိုသူကပြန်ရှင်းမယ်ပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုရှင်းတင်တာ formula လေးပါတော့မသိဘူး73မိနစ်တစ်ခုတော့တွေ့တယ်ပေါ့နော်ဒီ3မိနစ်လောက်လေးက never mind ပေါ့နော်ဒီ73မိနစ်ဆိုတာလေးတွေ့တာဖြစ်တဲ့အတွက်တော်တော်လေးခက်မယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးအထာလေးတော့ရှိပေါ့ဒါပေမဲ့ we can do it ကိုတော့ရေကိုတော့ရေကျွန်တော်ရေလုပ်ပါအောင်တန်လေးကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းနေသေးလားပေါ့ပါလေဒီကောင်မရှင်းတော့လေအဲ့လေဒီကောင်ကသိရှင်းတာမပေါ့ဘူးဟုတ်ပြီโอเคအဲ့လိုဆိုနောက်တစ်ခုသွားမယ်နော် question လေးတွေမေးစရာရှိလားကျုပ်တော့မပါဘူးလို့ကိုစောပြောတာဖြစ်တော့နော် question မေးစရာရှိလားပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီအဲ့လိုဆိုဒီခတ်တဲ့ဟာလေးကြည့်အောင်နော်အဓိကတော့ဒီ formula တို့သူ gradient descent ကိုသုံးရမယ်လို့သူပြောသွားတယ်ပထမဆုံးဒီပုံလေးမရှိတဲ့မြင်လိုက်ရင်ပို့ပြီးတော့နားလဲလွယ်မယ်လို့ let's မြင်နေပေါ့နော်ပြောပြအဲ့ဟို gradient ခုနကပြောတဲ့အဲ့ gradient descent ကိုကောင်းတယ်မထင်နဲ့အဲ့ရှင်းနေတွေ့လာတာခုနကျွန်တော်တို့ formula လေးပြန်ကြည့်လိုက်ခုန ls ပြောတဲ့ cost function formula လေးကိုပြန်ကြည့်ဒီဟာလေးဒီသူ့ကိုကြည့်လိုက်လေဆိုလိုချင်တာအကယ်၍ကျွန်တော်တို့မှာကဒီဟောပေါ့ content ရှိတယ် content စီတော့ကျွန်တော်တို့ကထည့်ပေးခြင်းတဲ့ image ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်မယ်အဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တကယ်လိုချင်တဲ့ generate ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းတဲ့ကောင်က image G ကျွန်တော်ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းတယ်ဟုတ်နော် base style တိုင်းဖြစ်ပေါ်ခြင်းတာလဲဆိုတာကကျွန်တော်ဒီ style C ရဖြစ်ပေါ်တယ်အဲ့တော့ cost function မှာအဓိကနှစ်ချက်ရှိတယ်ကျွန်တော်မူရင်း image ကို C ဖြစ်တယ်နော်အဲ့မူရင်း image C နဲ့ကျွန်တော်တို့ generate ဖြစ်ပေါ်လာမယ့် image ထဲမှာလေအဲ့ C ကဘယ်လိုခေါ်အနည်းဆက်ဆုံးပြန်ပါဝင်ရမယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက်တစ်ချက်ဒီတစ်ချက်ကကျွန်တော်က output ထွက်လာတဲ့ generate image G ကကျွန်တော် base style ဖြစ်ပေါ်စေချင်တယ် S style တိုင်းဖြစ်ပေါ်စေချင်တယ်အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကအဲ့ဒီထွက်လာတဲ့ G က S style နဲ့လည်းနီးစပ်ရတယ်အနည်းပြန်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က output ထွက်လာမယ့် G က C နဲ့လည်းတူညီရမယ် S နဲ့လည်းတူညီရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အားကြောင့်မလို့ဒီမှာတွေ့လား J content လေး CG နဲ့ကျွန်တော်တို့က SC နဲ့တစ်ခုပေါင်းထားတာအဲ့ဒါ cost function ပဲဆိုလိုချင်တာကထွက်လာတဲ့ output image က C နဲ့လည်းအနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်ရမယ် S နဲ့လည်းအနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီအခြေအနေပြောင်းကျွန်တော် train ရတော့ဘာလို့မလဲသူ့ရဲ့ cost function အလုံးလုံးဆောင်မှုလေးကလေအဲ့ train တဲ့အခါမှာသူအဓိက parameter alpha နဲ့ beta နဲ့သူကစားသွားတယ်ဟုတ်ပါပြီဒီလိုအဲ့ဒါလေးပါပဲသူအဓိကဒီ LS ဒီဟာလေးကအဓိကလို့တော့မြင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဟုတ်ပြီဒီ C နဲ့ G လေးကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတော့လေဒီ3မိနစ်လေးသူပြောရသေးတယ်မြန်မယ်ဆိုတဲ့ဘောမှာရှိတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင် The cost function of the neural style transfer algorithm had a content cost component and a style cost component. Let's start by defining the content cost component. Remember that this is the overall cost function of the neural style transfer algorithm. So let's figure out what should the content cost function be. Let's say that you use hidden layer L to compute the content cost. If L is a very small number, if you use hidden layer 1, then it will really force your
generated image, the pixel value is very similar to your content image. Whereas if you use a very deep layer, then it's just asking, well, there's a dog in your content image, then make sure there's a dog somewhere in your generated image. So in practice, the layer L chosen is somewhere in between. It's neither too shallow nor too deep in the neural network. And because you play with this yourself in the programming exercise at the end of this week, I'll leave you to gain some intuitions with the concrete examples in the programming exercise as well. But usually L is chosen to be somewhere in the middle of the layers of the neural network, neither too shallow nor too deep. What you can do is then use a pre-trained ConvNet, maybe a VGG network, or it could be some other neural network as well. And now you want to measure, given a content image and given a generated image, how similar are they in content? So let's let this A, superscript square bracket L, round bracket C, and this be the activations of layer L on these two images, on the images C and G. So if these two activations are similar, then that would seem to imply that both images have similar content. So what we'll do is define J content, C, comma G, as just how similar, how different are these two activations. So we'll take the element-wise difference between these hidden unit activations in layer L, between when you pass in the content image compared to when you pass in the generated image, and take that squared. And you can have a normalization constant in front or not, such as 1/2 or something else. It doesn't really matter. Since this will be can be adjusted as well by this hyperparameter alpha. So just be clear, I'm using this notation as if both of these have been unrolled into vectors. So then this becomes the squared of the L2 norm between this and this after you've unrolled them both into vectors. There's really just the element-wise sum of squared differences between these two activation. But it's really just the element-wise sum of squares of differences between the activations in layer L between the images C and G. And so when later you perform gradient descent on J of G to try to find a value of G so that the overall cost is low, this will incentivize the algorithm to find an image G so that these hidden layer activations are similar to what you got for the content image. So that's how you define the content cost function for neural style transfer. Next, let's move on to the style cost function. This will be Alex အရင်တော့နားမလည်လိုက်ဘူးပေါ့နော်ဆရာလေးနည်းနည်းလောက်ပါကိုစောရေးလောက်ပါအောင်နော်ကိုစောရဲ့ expertise ဆိုတော့ Alex မြင်နေပေါ့နော်သူဟာလေးကသူပြောတဲ့ဟာလေးကနည်းနည်းနားရဲတယ်လို့ရှိပြီး तू ကပြောတာဆရာတော့ Alex ဆိုဒီမှာဆိုရင် तू ကဒီပထမအဆုံးဒီသူများရဲ့ pre-train model ကိုယူတဲ့ကိစ္စလေးတွေ तू ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာက तू convolution နဲ့ပတ်သက်တာတခု weight တွေ bias တွေတွက်ထားတဲ့ model တခုကိုယူသုံးပြီးတော့မှ तू ကဒီနောက်တစ်ခုအဲ့ဒီဟာအဲ့ဒီ weight တွေပေါ်မူတည် तू နည်းနည်းအပပလေးပြန် train နေဆိုတဲ့သဘောလေးတော့နည်းနည်းလေးတော့မြင်လိုက်တယ်အဓိကသူ like ရှာနေတာဘာရှာလဲဆိုတော့သူတို့ဒီခုန original content image နဲ့ generated image ရဲ့ similarity ကဘယ်လောက်ရှိနေသူတနိုင်တော့သူအောင်လို့သူလုပ်နေတယ်ပေါ့နော် similar ဖြစ်အောင်လို့သူလုပ်နေတယ်လို့လည်းနည်းနည်းတော့မြင်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှသူကဒီ L2 non တွေပါတယ်သုံးတယ်ဆိုတော့technological စကားလုံးတွေသူများသုံးတာတယ်ပေါ့နော်လောက်ပါကိုစောရေးကျွန်တော်ရရလေအလုံးရှုံနေရတာဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းနားထောင်လိုက်သေးလားဟောနားထောင်လေကျွန်တော်ဦးလာကြည့်နည်းလေးရှင်းပါအောင်လဲဆိုနည်းလေးရှုံနေသလားလို့နားလဲသလိုရှိဟိုရောင်ဒီရောင်ဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဖြည်းဖြည်းပြန်ကြည့်ရမှာဟိုလေအဓိကဒီလိုမျိုးပေါ့အရင်ဆုံးသူကဒီ J content ပေါ့နော်ဒီ content ဆိုကျွန်တော်ဒီ C နဲ့ G နဲ့နှစ်ခုရဲ့ကျွန်တော်ကဒီကျွန်တော်တူညီမှုပေါ့ဒီ similarity ကိုကျွန်တော်ကတွက်အောင်ဟုတ်ပြီနော် J function နဲ့ကျွန်တော်တွက်မှာတွက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကဥပမာဆိုကြပါလို့တဲ့သူပြောတာကကျွန်တော်တို့ဒီတော့တစ်ခုကိုပြန်လဲ share လုံးဖြစ်ပြီးပြန်လဲ D မဖြစ်ဘူးတဲ့ကျွန်တော်ဟို sorry ဒီတော့တစ်ခုကျွန်တော်သုံးမယ်ဥပမာနေရာဥပမာဆိုကြပါလို့ကျွန်တော်ကဒီ VGG network ကိုကျွန်တော်သုံးရတယ်ပေါ့နော်သုံးရလို့ဒီပြောတာတတိယမြောက် file ကိုကြည့်လာကျွန်တော်မှာ
A ပေါ့နော် derivation function တစ်ခုဒီ network တဲ့ဝင်မဲ့သူက L ဆိုတာသူ့မှာကအလွှာတစ်ခုရှိလိမ့်မယ်နော်အလွှာရတစ်ခုရှိတယ်ပြီး C ဆိုတဲ့ image နော် C ဆိုတာကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဟိုကောင်လေး image ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ content image ထည့်လိုက်ထွက်လာမယ် output ထွက်လာလိမ့်မယ် network ထဲကိုထည့်လိုက် C ထည့်လိုက်တယ်လို့ထွက်လာလိမ့်မယ်အဲ့လိုပဲအဲ့ဒီ network ထဲပဲကျွန်တော်တို့က G ပေါ့နော်ရရှိလာတယ်ဒီထွက်လို့ရရှိလာတဲ့ G ပေါ့အဲ့နှစ်ခုရဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီပါပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ကိုတွက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ image နှစ်ခုကဘယ်လောက်တူညီလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ရတယ်ဘောပေါ့လားမင်းကိုဆိုအဲ့ဒါ question တစ်ခုမေးချင်တယ်အဲ့မှာလေ question တစ်ခုမေးချင်တယ်သူက C ကိုတော့လည်းဆိုတော့မှာ information ရှိပြီဟုတ်တယ်ဟုတ်သူက C နဲ့ G ရတာပါ G တာခုနပုံရဆိုတာ randomly လောက်လာတဲ့ဟာကိုပြောချင်တာဒီ G ဆိုတဲ့ဟာကြီးကသူ compare လုပ်ဖို့อ่ะလေဟုတ်တယ်ဒါနိုင်လောက်တာပထမတော့သူက G ကဘာမှမသိသေးဘူးဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့လိုဆိုတော့အဲ့မှာ content ရှိနေပြီ G ကဘာမှမသိဘူးဆိုတော့သူတို့ကတူအောင် G နဲ့လိုက်ညှိနေပုံစံ G ကိုလိုက်သူနဲ့ညှိအောင်တူအောင်လိုက်ညှိနေဆိုတော့ G ကို minimize လုပ် G ကို minimize လုပ်အဲ့ဒါကခုနကဒီမှာပြောတာအမှ guardian descent သုံးသွားတော့ဟုတ်ပြီသိချင်တာခုနပုံလေးရဆိုဒီဘက်တောက်လေးမှာခုနဗီဒီယိုဒီဘက်တောက်လေးမှာပုံမျိုးနဲ့စုံကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်လုံးဝဘာပုံမှန်မသိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဇက်လေးအဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောချင်တာကြီးရကြတော့အဲ့နှစ်ခုတော့ compare လုပ်ပြီးသူတို့နှစ်ခုရဲ့ဒီ loss ကိုနည်းနည်းအောင်လုပ်တယ်လို့မြင်တယ်ပေါ့နော်ဒီညလေးမှာဆိုရင်ကိုတက်ရောကိုတက်ဟုတ်ကဲ့ဒီဥစ္စာဒီရှင်းနေဟို AR နဲ့ ARC နဲ့ ARG နဲ့ခုနကကိုပြောတဲ့အတိုင်းပဲ generator နဲ့ content နဲ့ဟိုနေအောင်လို့ဗောနော်ဒီ generator နားရောက်လာအောင်လို့ sorry generator က content နားရောက်လာအောင်လို့ train ရမယ်ဒါနဲ့ကျွန်တော်ထည့်သွင်းစဉ်းစားနေချက်ကကိုကဟို style မှာလည်းရှိသေးတာကိုတကယ်တော့ကျွန်တော် train တာ GGU ကိုပဲ train တာလေ GGU က train ပြီး GG ကနှစ်ခုပါနေတာကိုပြီးတော့ဒီဘက်မှာကိုက hyper parameter တခုထည့်ထားတယ်အဲ့ဒါပါလို့percentage ဆိုလို့ဒီပဲတူပဲပေါ့ကိုယ်နံပါတ်ကိုဘယ်နဲ့ရကနှုန်းထားပြီးတော့ဟို style ဘယ်နဲ့ရကနှုန်းထူရမယ်ဆိုတာဒါ hyper parameter hyper parameter เนาะအဲ့ကိုဟို gradient descent နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် GG တန်ဖိုးတဖြည်းဖြည်းနဲ့နည်းသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် final ထွက်လာတော့အဲ့တော့ GG ဆို cost function ကအရေးကြီးတယ်အဲ့ cost function ကနှစ်ခုဖွဲ့စည်းထားတယ်ဒီ content cost နဲ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ style cost နဲ့ဟုတ်အဲ့တော့ဒီ content cost ကရှင်းတယ်အဲ့ကိုဟိုဆက်သွားလိုက်ကိုရဲ့ voice ဆိုတာတမျိုးလေးဖြစ်နေသိလားကိုဘယ်လိုကြီးလဲမသိဘူးအရန် noise တွေအရန်များဟုတ်လားအခုကြည့်လားအခုကြည့်ပြီခုန noise တွေအရန်များနေဘာလို့လဲတော့ဒါလည်းမကောင်းညီမဟိုပါတယ်မိုက်ပိတ်လားညီမမိုက်ပိတ်လားအခုကြည့်လားခုတော့ပို့ကြည့်သွားတယ်ဟယ်လိုကြည့်လားညီမဟယ်လိုfeedback ပေါ်လာတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုနောက်တစ်ခုသွားအောင်နော်ဒီမှာ correction နဲ့တင်နေပြောသွားတယ်ဗါလဲကြည့်အောင် formula correction ဒီဟာလည်းမတွေ့ဘူးပေါ့the next video အောက်က video တော့သူပြောနေတာပေါ့နော်ကြိုပြီးတော့သူပြောအဲ့ဒါဟာဒီ formula ကခုနကမြင်လိုက်ပေါ့နော်ဘယ်က formula ထွက်လာလဲပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီပို့ပြီးတော့ရှုပ်အောင်လုပ်ထားတယ်ပေါ့ဒီ formula ဆိုရင်ကြည့်ပါအောင်လုံးဝ summation တွေပါမယ်ပေါ့နော် layer L ပါမယ် G ပါမယ်ဒီမှာ layer L layer G ပြီးတော့ IJK လဲဆိုမှဆိုတာ element wide operation အတွက်တင်နေသူကြည့်ရသူပြောနေတာ square root တင်တဲ့ကိစ္စတွေရောပြီးတော့ 1 by ခံနေပြီးတော့ H A W တွေ C ပါဆိုတော့ဒီမှာ height weight channel တွေပါနေပြီပေါ့နော်ဒီမှာဆိုကြည့်မယ်ဆိုတော့လေပို့ပြီးတော့ရှုပ်မှတော့ကြည့်ရတယ်ပေါ့နော်ကြည့်အောင်နားမလဲ တို့ကလည်း too much about it ဒီဟာလည်းဆိုလုံးဝ specialize feel တော့မဟုတ်သေးဘူးဆိုပေမဲ့အနည်းဆုံးပေါ့အပေါ်လေးသွားပြီးတော့ဒီဟာရေခဲတုံးလေးပါလားသက်ကန်ကြည့်တဲ့သဘောလေးပဲပေါ့နော်ကောင်းမရှုံနေအဲ့လဲဆိုလည်းလိုပဲလုံးပါသူကလက်ဆိုလုံးဝကိုကောင်းအရင်ဘုံရုံးကနေဆိုရင်သိရမလား Facebook ကလည်းသူဆိုတော့တေချာပြင်ရအောင်လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကတော့ not in my interest ဆိုနည်းနည်း okay တော့ကြည့်လိုက်တယ်တော့ကန်ကြည့်လိုက်တယ်အော်ပူလားဆိုလို့ချပေးလိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်တာပြများတယ်ပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ကို feel နဲ့ကိုပေါ့နော်လို့ဆိုတော့အဲ့ဒီချက်ကြည့်အောင်ဒါပေမဲ့အနည်းဆုံးတော့ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာထားလေးသိသွားရင်သိရမလားယူသုံးတက်တဲ့တင်တော့တော့သိရမှာပေါ့နော်အဲ့လိုအရင်ကတော့ကောင်းမရှုပ်ပါနဲ့နားမလဲဘူးဆိုတာနော်မတစ်ချက်ကြည့်အောင်In the last video, you saw how to define the content cost function for neural style transfer. Next, let's take a look at the style cost function. So what does the style of an image mean? Let's say you have an input image like this. You're used to seeing a ConvNet like that compute features at various different hidden layers. And let's say you've chosen some layer L, maybe that layer, to define the measure of the style of an image. What we're going to do is define the style as the correlation between activations across different channels in this layer L activation. So here's what I mean by that. Let's say you take that layer L activation. So this is going to be a NH by NW by NC block of activations. And we're going to ask
how correlated are the activations across different channels? So to explain what I mean by this maybe slightly cryptic phrase, let's take this block of activations and let me shade the different channels by different colors. So in this little example, we have, say, 5 channels, and which is why I have 5 shades of color here. In practice, of course, in neural network, we usually have a lot more channels than 5, but using just 5 makes the drawing easier. But to capture the style of an image, what you're going to do is the following. Let's look at the first 2 channels. Let's look at the red channel and the yellow channel and say how correlated are activations in these first 2 channels. So for example, in the lower right-hand corner, you have some activation in the first channel and some activation in the second channel. So that gives you a pair of numbers. And what you do is look at different positions across this block of activations and just look at those 2 pairs of numbers, one in the first channel, the red channel, one in the yellow channel, the second channel. And you just look at these 2 pairs of numbers and see when you look across all of these positions, all of these NH by NW positions, how correlated are these 2 numbers. So why does this capture style? Let's look at an example. Here's one of the visualizations from the earlier video. This comes from, again, the paper by Matthew Zeeler and Rob Fergus that I had referenced earlier. And let's say, for the sake of argument, that the red neuron corresponds to, and let's say, for the sake of argument, that the red channel corresponds to this neuron. So it's trying to figure out if there's this, little vertical texture in a particular position in the image. And let's say that this second channel, this yellow second channel, corresponds to this neuron, which is vaguely looking for orange-colored patches. So what does it mean for these 2 channels to be highly correlated? Well, if they're highly correlated, what that means is whenever part of the image has this type of subtle vertical texture, that part of the image will probably have this orange-ish tint. And what does it mean for them to be uncorrelated? Well, it means that whenever there is this vertical texture, it probably won't have that orange-ish tint. And so the correlation tells you which of these high-level texture components tend to occur or not occur together in part of an image. And it's the degree of correlation that gives you one way of measuring how often these different high-level features, such as vertical texture or this orange tint or other things as well, how often they occur and how often they occur together and don't occur together in different parts of the image. And so if we use the degree of correlation between channels as a measure of the style, then what you can do is measure the degree to which in your generated image, this first channel is correlated or uncorrelated with the second channel, and that will tell you in the generated image how often this type of vertical texture occurs or doesn't occur with this orangish tint. And this gives you a measure of how similar is the style of the generated image to the style of the input style image. So let's now formalize this intuition. So what you're going to do is, given an image, compute something called a style matrix, which will measure all those correlations we talked about on the last slide. So more formally, let's let A superscript L subscript ijk denote the activation at position ijk in hidden layer L. So I indexes into the height, J indexes into the width, and K indexes across the different channels. So in the previous slide, we had 5 channels, but K will index across those 5 channels. So what the style matrix will do is you're going to compute a matrix called this G superscript round square bracket L. This is going to be an NC by NC dimensional matrix. So it'll be a square matrix. Remember, you have NC channels, and so you have an NC by NC dimensional matrix in order to measure how correlated each pair of them is. So in particular, G, L, K, K prime will measure how correlated are the activations in channel K compared to the activations in channel K prime, where here K and K prime will range from 1 through NC, the number of channels there are in that layer.
So more formally, the way you compute GL, and I'm just going to write down the formula for computing one element. So the KK prime element of this is going to be sum over I, sum over J of the activation in that layer IJK times the activation at IJK prime. So here, remember, I and J index across the different positions in the block, indexes over the height and width. So I is the sum from 1 to NH, and J is the sum from 1 to NW, and K here and K prime index over the channel. So K and K prime range from 1 to the total number of channels in that layer of the neural network. So all this is doing is summing over the different positions of the image over the height and width, and just multiplying the activations together of the channels K and K prime, and that's the definition of G, K, K prime. And you do this for every value of K and K prime to compute this matrix G, also called the style matrix. And so notice that if both of these activations tend to be large together, then G, KK prime will be large, whereas if they're uncorrelated, then G, KK prime might be small. And technically, I've been using the term correlation to convey intuition, but this is actually the unnormalized cross-covariance, because we're not subtracting out the mean, and this is just multiplying out these elements directly. So this is how you compute the style of an image. And you'd actually do this for both the style image S and for the generated image G. So just to distinguish that this is the style image, maybe let me add a round bracket S there, just to denote that this is the style image for the image S, and those are the activations on the image S. And what you do is then compute the same thing for the generated image. So it's really the same thing, sum of I, sum of J, AIJK, L, AIJK, L, and the summation indices are the same. As follows. And you want to just denote this is for the generated image. I'll just put the round brackets G there. So now you have two matrices that capture what is the style of the image S and what is the style of the image G. And by the way, we've been using the alphabet capital G to denote these matrices. In linear algebra, these are also called the Gram matrix, or these are called Gram matrices. But in this video, I'm just going to use the term style matrix. But this is the term Gram matrix that motivates using capital G to denote these matrices. Finally, the cost function, the style cost function, if you're doing this on layer L, between S and G, you can now define that to be just the difference between these two matrices, GL, G squared. And these are matrices, so I'll just take it from previous one. So this is just the sum of squares of the element-wise differences between these two matrices. And just to write this out, this is going to be sum over K, sum over K prime of these differences. S, K, K prime minus G, L, G, K, K prime, and then the sum of squares of elements. The authors actually used this particular normalization constant 2 times NH and W in that layer and C in that layer, and square this. You can put this up here as well. But the normalization constant doesn't matter that much because this cost is multiplied by some hyperparameter B anyway. So just to finish up, this is the style cost function
defined using layer L. And as you saw on the previous slide, this is basically the Frobenius norm between the two style matrices computed on the image S and on the image G, Frobenius norm squared, and then with the additional normalization constant, which isn't that important. And finally, it turns out that you get more visually pleasing results if you use the style cost function from multiple different layers. So the overall style cost function you can define as sum over all the different layers of the style cost function for that layer, which we define above, weighted by some set of parameters, by some set of additional hyperparameters, which we denote as lambda L here. So what this does is it allows you to use different layers in the neural network, both the early ones, which measure relatively simpler low-level features like edges, as well as some later layers, which measure high-level features and cause the neural network to take both low-level and high-level correlations into account in computing style. And in the programming exercise, you gain more intuition about what might be reasonable choices for this hyperparameter lambda as well. And so just to wrap this up, you can now define the overall cost function as alpha times the content cost between C and G plus beta times the style cost between S and G, and then use gradient descent or a more sophisticated optimization algorithm if you want, in order to try to find an image G that tries to minimize this cost function J of G. And if you do that, you can generate pretty good looking neural artistic. And if you do that, you'll be able to generate some pretty nice novel artwork. So that's it for neural style transfer, and I hope you have fun implementing it in this week's current exercise. Before wrapping up this week, there's just one last thing I want to share with you, which is how to do convolutions over 1D or 3D data rather than over only 2D images. Let's go on to the last video. In the last video, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တော်တော်လေးတော့ရှည်သွားတယ်ပေါ့နော်ကြည့်နေတာပါပဲသူပြောနေတာလည်းအတန်းမြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော်တော်များများကြာသူခုနကလည်းဆို CND convolution မှာလုပ်တဲ့ဟာကို activation တွက်လိုက်တယ်ဆိုပါစို့သူပထမဆုံးဒီဟာကြာလည်းဆိုဒီ star image အတွက်တွက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးသွားရင်သူက generated image အတွက်ပြန်တွက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလည်းသူပြောပြတယ်ပေါ့ဒီမှာတစ်ခုထူးခြားသွားတာခုနဟာလေးနဲ့ထူးခြားသွားဆိုကာလာချမ်းနဲ့၃ခုကြောင်းသေချာလေးပြောသွားတဲ့ကိစ္စပေါ့နော်ဒီကိစ္စဒီမှာသူဒီခုကလာခုတော့၅ခုကို Isabel ပေးလိုက်သလားဒီမှာဆိုလည်းသတိထားမိတာလေဒီမှာဆို channel 5ခုရှိရဆိုပါဆိုနော် Isabel အနေနဲ့ဆိုရင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ channel 5ခုရှိတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်သူကဒီပွားလေးနဲ့ဘယ်လောက် correlate ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးကြားဘူးလားတော့မသိဘူး correlation ဆိုတဲ့တစ်ခုဘယ်လောက်နီးစပ်လဲမြန်မာလိုဘယ်လိုပြန်လဲ correlation တစ်ခုလုံးကနီးစပ်တာဘယ်လိုခေါ်လဲကိုတက်ရမြန်မာလိုခေါ်လဲ correlation ကလေနီးစပ်တာ correlate ကအဆက်ရှိလားလို့ပြောလိုက်ရအဲ့လိုမျိုးပြောတစ်ခုဘယ်လောက်ဆက်နေလဲပေါ့နော်ဘယ်လောက်ဆက်နေမှုရှိလဲပေါ့ဟုတ်တယ်ဟောအဲ့လိုမျိုးဒီတော့အခု channel 5ခုရှိတယ်ဆိုရင်သူဒီ layer မှာသူပြောနေပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော် channel 5ခုတစ်ခုမှာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကဘယ်လောက် correlate ဖြစ်နေလဲဘယ်လောက်ဆက်မှုရှိနေပုံမျိုးသူတွက်နေတဲ့ထားလေးသူကပြောလိုက်ဒီတစ်ခုနဲ့ဒီ point လေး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 နဲ့ဘယ်လောက် correlate ဖြစ်နေကြဒီမှာဆိုတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ cross နဲ့ဆိုတော့5 channel ရှိပါရောလားဒီ high နဲ့ weight ရဒီညမှာပဲဆိုရင်ဒီ high နဲ့ weight ရဲ့ different channel ကသူတို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကဘယ်လောက် correlate ဖြစ်နေလဲပေါ့နော်တစ်ခုနဲ့ဆက်ဆက်မှုဘယ်လောက်ရှိနေလဲလို့သူတွက်နေတယ်လို့မြင်နေပေါ့နော်အချက်မြင်အဲ့လောက်ဝင်လာလိုက် formula ရလဲဆိုတော့ကောင်းမထဲလိုက်ဘူးအခုချိန်မှာဒီကသူဘာကိုလိုက်ရှာနေလဲဆိုတော့တူတာ similarity သူလိုက်ရှာတဲ့ပုံစံမျိုးတော့နည်းနည်းတော့မြင်လိုက်တယ်အဲ့လောက်ပဲလဲစားလိုက်တယ်ကိုတက်နဲ့ကိုဆိုဝိုင်းရှင်းပါအောင်ဒီဟာလေးကိုသူရင်ရှင်းကြတယ် volunteer ပါနာမည်မခေါ်တော့ဘူး volunteer ပါကျွန်တော်ရင်ရှင်းမလားကိုတက်ရင်ရှင်းမလားကိုစောရင်ရှင်းလိုက်ပါလားကျွန်တော်နည်းနည်းဒီဘက်မှာအားလေးလုပ်နေရှိတယ် Okay ကိုစောဘုတ်ပေးပါတယ်ကိုစောရေကျွန်တော်ရေလုပ်ပါအောင်ခုနဒီမှာလေးကသူနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုဒီတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကဘယ်လောက် similarity ဖြစ်တဲ့အကြောင်းလေးတွေသူနည်းနည်းလေးပြောသွားသလားမျက်စိနဲ့မြင်အောင်လို့ပေါ့နော်သူ intuition နည်းနည်းပြရဲဆိုတဲ့ဘောလေးတော့သူလောက်ထားလဲတွေ့လိုက်တစ်ချက်ရုံးခင်းနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီကဒီ generated image နဲ့ style image ရဲ့ဒီနှစ်ခုသူကဒီက
ဒီနှစ်ခုမဟုတ်ဘူးနော် sign image မှာလည်းသူတွက်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာ image မှာလည်းသူတွက်တယ်ပြီးတော့မှပြန်တွက်တယ်လို့လည်းမြင်တယ်ပထမဆုံးဒီမှာဆိုဒီနှစ်ခုကိုကြည့်ပါဒီ channel cross channel တွေမှာတက်တစ်ခုဘယ်လောက်ကွာသွားလဲဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ဘယ်လောက်ဒီ correlated ဖြစ်တဲ့အကြောင်းသူပြောသွားဒီမှာဆိုလည်းသူတို့ပြောမှာပဲအဲ့လိုပြောပြီးတော့မှဒါနဲ့သူကပြန်ပြီးတော့တွက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးသူပြောသွားတယ်နော်ဒီမှာဆိုလည်းဆိုဒီ formula ရကြည့်မယ်ဆိုဒီမှာသူကဒီမှာဆိုရင် s နဲ့ပတ်သက်တာလေးသူထပ်တွက်ရတယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်ပြီးသွားရင်သူကပြီးသွားရင်ဒီခုန g နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးသူလုံးဝ similar လေးတွက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတယ်ပေါ့နော်ကိုစောရေးကြားတာကိုစောကိုယ်တမအောင်ဆိုတော့မှရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်ထွက်လာပြီโอเคခုနအတန်တော့လိုက်ကိုစောလည်းဘယ် slide လေးရွှေ့ပေးရမလဲဒီ slide အတက်ကိုရွှေ့ပေးလိုက်မယ်နော်โอเคဟယ်လိုပြောလို့ရပါပြီတော့နော်ဟို LS ဟိုကိုဘာကိုရှင်းခိုင်းနေရလဲဘာကိုရှင်းခိုင်းနေလဲဆိုအကုန်လုံးရှင်းခိုင်းစေချင်တာကိုစောရဲ့အကုန်လုံးလေးကိုစောနားလည်းပြန်ရှင်းပြပါတော့နော်အဲ့ဒါဆိုကြောင်တောင်လေးဖြစ်နေကြတာပါလေဒီမှာကိုဒီဘက်မှာဟိုကြည့်နေတာ equation ကိုကြည့်နေတာအော် equation ပြတော့လည်းသွားပြလိုက်မယ်ဒီ prime ကိုရလာโอเคကို equation ရှင်းချင်တယ် welcome ပါကို equation ရှင်းတာဆောက်ပေးပါမယ်โอเคကိုဘယ် equation နဲ့ရှင်းချင်လဲကိုနားထောင်ကြပါလေလို့အားလုံးကိုโอเคရပြီ equation တွေအားလုံးရှိကိုလည်းဆိုတာထုတ်ပေးလိုက်ပေါ့နော်ဒီမှာဆို equation နဲ့အကြောင်းတွေ့တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် layer L မှာ JKI ပေါ့နော် H ရယ် W ရယ် K ကကြတော့ C ကို channel ကိုပြောတဲ့သဘောပေါ့နော်ခုနက ballလုံးလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒီမှာ 3D ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် height ရယ် weight ရယ် channel 3ခုမှာ activation function တွေတွက်ကြမယ်ပြီးတော့မှဒါလည်းဒီမှာလည်းသူတို့လည်းဒီမှာလည်းတွက်တယ်ပြီးတော့မှဒါဒီ S နဲ့ G ရဲ့နှစ်ခု correlation အောင် cos function ကိုသူချရတယ်လို့ဆိုပြီးတော့နားလည်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ဆိုပဲအကြံဉာဏ်အဲ့လောက်ပဲနားလည်လိုက်တယ်ဒီ metric တွေပါကြသူပြီးဒီမှာပြန်ရှင်းမယ်လို့ထင်တာပဲဒီ metric ဒီ gram metric လို့ခေါ်ရဆိုတာလည်းစိတ်ပြီးတော့ detail ဆန်လည်းအုံနောက်လည်းမထည့်ပါဘူးပေါ့နော်မရောက်လိုက်ကဲသူကကျွန်တော်တို့ပရမ CG လေပရမ CG ပါသူ equation သူအသေးစိတ်ပြောမသွားဘူးเนาะဟုတ်တယ် CG မှာလည်းသူအသေးစိတ်မပြောပါဘူးသိပြီးတော့လို့တော့ဒီလိုပြောပြပါ collection ဆိုပြီးတော့သူတခုပေါ်လာတယ်ဒီမှတ်မိလားမသိဘူးဟိုဗာလဲအဲ့မှာလေ reading အပေါ်မှာလေ style course အပေါ်မှာလေ correction ဆိုပြီးတော့လေပြီး style course ဆိုပြီး function လေးဒီမှာလေကျွန်တော်ဆိုလို့ကျွန်တော်က video file မှာရှင်းပါလေကျွန်တော်တို့အော်အဲ့ဒါ content course ကို content course ကိုအဲ့ဒါအမအဲ့လိုလည်းပြင်သွားပေးစီတင်တာလားကိုဘယ်လိုလုပ်ပြင်လဲကိုဆိုလို့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီရှင်ကြည့်ဖို့လို့အဲ့ဒီရှင်ကြည့်ဖို့လို့ဟာဒါဒီခုနလေးပေါ်က question okay ဟုတ်ပြီကြည့်ဖို့လို့ဆိုတော့သွားပေးပါမယ်အပေါ်အမ reading ဒီဟာလေးလားဒီဟာလေးမအဲ့ဒီအောက်က reading style ကိုreading ကိုသွားသေးတယ်နော် okay ဟုတ်ပြီတော့ပါပြီ reading ဟုတ်ပြီဒီဟာလေးဟုတ်ပြီအဲ့ဒီဟာလေးအမအဲ့ကိုရောအဲ့ဒီကိုချပေါ်လာတယ်ဒီမှာကြည့်ဟာဘယ်ရေးထားမှန်းတော့သိတာပေါ့ရှင်းပြပေးပါကိုဝါစောနေရေးထားတယ်ဆိုလာပြောနေတယ်ဟုတ်ပါပြီအဲ့ဒါဆိုဒီဟာလေးကိုလည်း skip လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာကြီးကလည်းကောင်းမရှိဘူးဖြစ်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုသွားအောင်ဒီဟာလေးနည်းနည်းခုနကလည်းပြောလို့ပဲအကြမ်းမြင့်နဲ့မှတ်လိုက်ပေါ့နော်ဒီဟာ neutral အဲ့ဒါ pronounce လုပ်ရမယ်စိတ်တွေမှာတစ်မျိုးဖြစ်နေပထမဟိုကနေရွှေ့နေ neutral style transfer နဲ့ပတ်သက်တာပေါ့နော် neural နဲ့ neutral နဲ့တော့ပြဿနာတာနေရှိတယ်အော်သိမမြင်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုခဏလေး equation ချုပ်တယ်ဆိုခဏလေးဒီမှာကြော်ရအောင်မရဘူးဆိုတော့ကြော်တယ်ပေါ့နော်ခေါင်းရှင်းမခံဘူးကိုရီးယားဒီဟာလေးချက်တော့ကြည့်အောင် 1D နဲ့ 3D generalization ကြည့်အောင်ဘာပြောစနေပေါ့နော်ဒါက metric နဲ့ပတ်သက်တာကိုနည်းနည်းပြောချင်တယ်နည်းနည်းလေးစမအောင်ဆိုရင် You've learned a lot about ConvNets, everything ranging from the architecture of a ConvNet to how to use it for image recognition, to object detection, to face recognition, and neural style transfer. Okay. And even though most of our discussion has focused on images, on sort of 2D data, because images are so pervasive, it turns out that many of the ideas you've learned about also apply not just to 2D images, but also to 1D data as well as to 3D data. Let's take a look. In the first week of this course, you learned about the 2D convolution, where you might input a 14 by 14 image and convolve that with a 5 by 5 filter. And you saw how 14 by 14 convolved with 5 by 5
this gives you a 10 by 10 output. And if you have multiple channels, maybe it was 14 by 14 by 3, then it would be 5 by 5. That matches the same 3, and then if you have multiple filters, say 16 filters, you end up with 10 by 10 by 16. It turns out that a similar idea can be applied to 1D data as well. For example, on the left is an EKG signal. Another example of data you could treat if you place an electrode over your chest. This measures the little voltages that vary across your chest as your heart beats, because the little electric waves generated by your heart beating can be measured with a pair of electrodes, and so this is an EKG of someone's heart beating. So each of these peaks corresponds to one heartbeat. So if you want to use EKG signals to make medical diagnoses, for example, then you would have 1D data, because what EKG data is a time series showing the voltage at each instant in time. So rather than a 14 by 14 dimensional input, maybe you just have a 14 dimensional input. And in that case, you might want to convolve this with a 1-dimensional filter. So rather than a 5 by 5, you just have a 5-dimensional filter. So with 2D data, what a convolution allowed you to do was to take the same 5 by 5 feature detector and apply it at lots of different positions throughout the image. And that's how you wound up with your 10 by 10 output. What a 1D filter allows you to do is take your 5-dimensional filter and similarly apply that at lots of different positions throughout this 1D signal. And so if you apply this convolution, what you find is that a 14-dimensional thing convolved with this 5-dimensional thing, this will give you a 10-dimensional output. And again, if you have multiple channels, you might have a 14 by, in this case, EKG is just one channel. If you have one lead or one electrode with EKG, so times 5 by 1. And if you have 16 filters, maybe you end up with 10 by 16 over there. And this could be one layer of your ConvNet. And then for the next layer of your ConvNet, if you input a 10 by 16 dimensional input, and you might convolve that with a 5-dimensional filter again, then this needs to have 16 channels, so that has to match. And if you have 32 filters, then the output after another layer would be 6 by 32 if you have 32 filters. Right? And the analogy to the 2D data is this is similar to how if you have 10 by 10 by 16 data, you convolve it with a 5 by 5 by 16, and that has to match. That will give you a 6 by 6 dimensional output. And if you have 32 filters, that's where the 32 comes from. So all of these ideas apply also to 1D data, where you can have the same feature detector, such as this, applied to a variety of positions. For example, to detect the different heartbeats in the EKG signal, but to use the same set of features to detect the heartbeats even at different positions along these time series. And so ConvNets can be used even on 1D data. For a lot of 1D data applications, you actually use a recurrent neural network, which you learn about in the next course, but some people also can try using ConvNets in these problems. And in the next course on sequence models, which we'll talk about recurrent neural networks and LSTM and other models like that, we'll talk about the pros and cons of using 1D ConvNets versus some of those other models that are explicitly designed for sequence data. So that's a generalization from 2D to 1D. How about 3D data? Well, what is three-dimensional data? It is that instead of having a 1D list of numbers or a 2D matrix of numbers, you now have a 3D block, a three-dimensional input volume of numbers. So here's the example of that, which is if you take a CT scan. This is a type of X-ray scan that gives a three-dimensional model of your body. But what a CT scan does is it takes different slices through your body. So as you scan through a CT scan, which I'm doing here, you can look at different slices of the human torso to see how they look. And so this data is fundamentally three-dimensional. And one way to think of this data is if your data now has some height, some width, and then also some depth, where this is where the different slices through this volume
are the different slices through the torso. So if you want to apply a ConvNet to detect features in this three-dimensional CAT scan or CT scan, then you can generalize the ideas from the first line to three-dimensional convolutions as well. So if you have a 3D volume, and for the sake of simplicity, let's say is 14 by 14 by 14, and so this is the height, width, and depth of the input CT scan. And again, just like images don't all have to be square, a 3D volume doesn't have to be a perfect cube as well. So the height and width of an image can be different, and in the same way, the height and width and the depth of a CT scan can be different, but I'm just using 14 by 14 by 14 here to simplify the discussion. And if you convolve this with now a 5 by 5 by 5 filter, so your filters now are also three-dimensional, then this will give you a 10 by 10 by 10 volume. And technically, you could also have by 1 if this is the number of channels. So this is just a 3D volume, but your data can also have different numbers of channels. Then this would be times 1 as well, because the number of channels here, the number of channels here has to match. Then, and if you have 16 filters that are 5 by 5 by 5 by 1, then the next outputs will be 10 by 10 by 10 by 16. And then so this could be one layer of your ConvNet over 3D data. And if the next layer of the ConvNet convolves this again with a 5 by 5 by 5 by 16 dimensional filter, so this number of channels has to match that as usual. And if you have 32 filters, then similar to what you saw with ConvNet over images, now you end up with a 6 by 6 by 6 volume across 32 channels. So 3D data can also be learned on sort of directly using a three-dimensional ConvNet. And what these filters do is really detect features across your 3D data. CAT scans, medical scans is one example of 3D volumes, but another example of data you could treat as a 3D volume would be movie data, where the different slices could be different slices in time through a movie, and you could use this to detect motion or people taking actions in movies. So that's it on generalization of ConvNets from 2D data to also 1D as well as 3D data. Image data is so pervasive that the vast majority of ConvNets are on 2D data, on image data, but I hope that these other models will be helpful to you as well. So this is it. This is the last video of this week and the last video of this course on ConvNets. You've learned a lot about ConvNets, and I hope you find many of these ideas useful for your future work. So congratulations on finishing these videos. I hope you enjoyed this week's spelling exercise, and I look forward also to seeing you in the next course on sequence models. Yay! You've learned a lot. Congratulations! Before video ပြီးသားပါပြီဗျာမမှန်တော့ဘောနော်ဒီဟာလေးဒီ idea အရင် complex ဖြစ်တယ်လို့ဆိုမမြင်ဘူးဆိုတော့ဒီခုန 2D ဟာလေးကိုသူက simplify ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်တချို့ data တွေကြတော့လေဒီရဲ့အတိုင်းဒီမျိုးဒီသူရဲ့ဒီသွေးခုံလုံးလို့ပေါ့လို့စစ်တဲ့ဟာမျိုးကြာရင်သူ data တွေက 1D data တွေထွက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံစံမျိုးပဲဒီ CAT scan တို့ပါတော့အဲ့ဒီပုံစံမျိုးကြာရင်လည်းသူက 3D data လေးထွက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုထွက်လာတဲ့ဟာလေးလို့ဆိုဒီ convolution တွေလည်းလုပ်လို့ရတဲ့အကြောင်းလေးကိုပဲသူသေးကြအသေးစိတ်တရားဟောတယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပဲလက်မြင်သွားတယ်ပေါ့နော်လောက်ပါပဲထားထွေလို့တော့မရှိဘူးဒီဟာလေးပတ်သက်ပြီး question လေးရှိပါသလားခင်ဗျာopen to the floor ပေါ့နော်လက်ဆရာရိုးရှင်းခိုင်းဖို့စားပါအမေတို့လက်စမြင်ဒီအရန်မောင်လေးတို့ညီမလေးတို့ဒါဒီအရန်ခတ်တယ်လို့လည်းမမြင်ဘူးပေါ့နော်သူအဓိကဒီဆို 2D မှာတုံးချနေတဲ့ဟာတွေကို 3D မှာဘယ်လိုလေးပြန်လုပ်လို့ရမလဲပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်လည်းသူကတွက်ပုံတွက်နေလေးတွေပြောသွားတာဖြစ်တယ်အရင်တော့ခက်လည်းပုံတော့မပေါက်ပါဘူးဒီ 2D 3D ပေါ့နော်ဒီ convolution နဲ့ပတ်သက်ရင်အချင်းချုပ်ကိုဆိုရအချင်းချင်းချုပ်ချင်တာ convolution ရဲ့လုံးဝနည်းနည်းပေါ့နော်သဘောတရားတွေပါလေးအောင်လို့ကြံခဲ့တဲ့ဟာမျိုးလေးပေါ့နော် course လည်းကုန်ပြီဆိုတော့ကိုဆိုနဲ့ကိုတက်တရားနည်းနည်းစီအချင်းချုပ်ကြရအောင်နည်းနည်းစီအချင်းချုပ်ကြမယ်ကိုတက်နေတော့ထွက်လာပြီနေတော့တက်ကျွန်တော်1ရလားဘာဖြစ်တာ1D ကိုသူလာစနာဝါလဲဆိုတော့ဟုတ်ပြီ
အဲ့ဒါလေကိုတို့ကနောက်ပိုင်းကြာလို့ရှင်လဲဟိုကအရန်တော့ဝင်တယ်အဲ့ဒါစာတိချက်ပြပြောနော် Okay sorry မေ့သွားတယ် ဟိုအဲ့ဒါကိုညံစွမ်းအောင်လို့လည်းသူပထမဒီစပြောတော့က CNN စတော့သူ image computer vision အတွက်ဆိုပြီးတော့ပြောကြပါအမှန်ကအဲ့အခု Udacity ကိုမှာရတွေ့တယ်ဒီသူ CNN computer vision ရဲ့လို့မဟုတ်ဘူး CBL လို့မဟုတ်တခြားရိုးရိုးဟိုမှာဒီ time series မှာလည်းသူကပြောလို့ရတယ်အဲ့တော့အခုတို့ကဒီမှာ 2D ဆိုတာကဟို 2D ဆိုတော့ဒီ H နဲ့ Y နဲ့ရှိတာကို H နဲ့ Y နဲ့ကိုနောက်တစ်မျိုးပြောင်းမြင်ကြည့်အောင် flatten လုပ်လိုက်ညီမအညီရဲ့flatten လုပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဥမာ 3/2 ကိုအခု flatten တော့ဘာဖြစ်လဲဟိုဒီအောက်ကနှစ်ခုအပေါ်ဆွတ်တင်တဲ့အတွက် 6/1 ဖြစ်ပါတယ် 6/1 ဆိုလို့ရှိရင်အခုကဒီ 1D ပုံစံနဲ့တူတူပဲ this is 1D ပဲအဲ့တော့ 1D ကိစ္စကြောက်ရှင်လဲဒီရှင်းလေးပဲ 2D နဲ့ 1D နဲ့ဘာကွာလဲဆိုတော့ 2D မှာရှိတဲ့အပေါ်ဆုံး row ကို convolution လုပ်တဲ့ဥစ္စာလောက်တက်လို့ရှိရင် 1D နဲ့အတူတူပဲ 1D ကဘာ 2D ကဘာမှမဟုတ်နောက်တစ်တန်းဝင်ဆင်းရလေအကဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အခု 2D အပေါ်ကွက်ကိုပဲကြည့်ကြည့်လိုက်အပေါ်ကွက်မှာဆိုရင်အပေါ်တစ်တန်းပြီးသွားဆိုရင်ကို strike ရအောက်ကိုဆင်းมาရော 2D ကိစ္စမှာအောက်ကိုဆင်းရပါမယ်တကယ် 1D ကိစ္စကျန်ဆင်းစရာမလိုတော့ဘူးဒီမှာ ECG ကိစ္စမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီတစ်ဖြတ်ဖြတ်ပြီးတော့အဲ့အပိုင်းကိုအခုက convolution ယူလိုက်ဒါဆိုရင်ပြီးပြီကိစ္စဖြစ်ပြီရှင်းလားမြေဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ခုနဟာဥစားဆိုလို့ရှိရင်အခုတို့ဒီဥစားနောက်ပိုင်း sequence model အပေါင်းဆရာနည်းနည်းနှစ်ကြောင်းပေးအောင်နောက်ပိုင်းကျတော့ရှင်အခုတို့သွားမှာဆိုတော့ဒီနေ့ပဲဟိုဟာ FA တွေရှောက်ထားကြပါ financial application တွေဆိုလို့ရှိရင်ကိုတို့နည်းနည်းကြောင်ရှင်အဆင်ပြေပြီပေါ့နောက်တစ်ခုကအခုတို့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ခုနက style course ဟိုတစ်ချက်နည်းနည်းလေးပြန်သွားကြည့်လိုက်မယ်နော်အဲ့ဒါမှဆိုလို့ရှိရင်ခုနရနော်ဟိုဟာအဲ့ဒါအခုတစ်ချက်တော့ပြန်ပြပြီ style course ကဟာလေတော့ content course နဲ့ style course နဲ့မှာအခုပြောရ content course ကတွက်ရတာလွယ်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့ content course ကညီလေးတို့ကိုတို့ညီမတို့ထဲတုံးကျင်တဲ့ပုံလေနောက်ပြီးအခုတို့ generated ထုတ်လိုက်တဲ့ပုံလေအဲ့နှစ်ခုအဲ့ generated မှာ random တစ်ခုအနေနဲ့ထုတ်ပါပေါ့နော်အဲ့ random တစ်ခုအနေနဲ့ထုတ်လိုက်တော့အခုတို့မျက်စိထဲမှာ CNN ဆိုလို့ရှိရင် layer တွေမြင်ပါရော layer မြင်ရောသူတုံးကျင်တဲ့ layer တစ်ခုကိုပေါ့နော် any layer အဲ့ any layer မှာရှိတဲ့ဒီအခုတို့မြောက်ပြီးသားဟိုရလာတဲ့တန်ဖိုးလေးတွေနဲ့အခုတို့ content မှာလည်းအဲ့လိုမျိုးသွားအဲ့ layer ရောက်သွားပြီပေါ့နော်ဆိုကြပါစို့ layer 3ဆိုပါတော့နော်အဲ့ layer 3မှာရှိခဏန်းအနေနဲ့အခုတို့ generated image ရဲ့ခဏန်းအနေနဲ့ different ဒီဒါ content image တွေပါတယ် loss ပဲပေါ့အဲ့ content loss ပဲရှင်းတယ်ဒါ AL နှစ်ခုပဲနှုတ်လိုက်တာ AL content နဲ့ ALG နဲ့နှုတ်လိုက်တာသူ style ကြတော့ style ဆိုတဲ့စကားတော့ဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ style ပဲပေါ့အဲ့တော့ဆိုကြပါစို့အခုတို့ကဟိုဒီအခုတို့သုံးလိုက်တဲ့ဥစ္စာက downlight style ပဲတစ်ခုပါမယ် layer light style ပဲတစ်ခုပါမယ်မြင်ကွင်း style ပဲတစ်ခုပါမယ်ဆိုအဲ့ style ကိုကိုကဖမ်းမှုလိုတာအဲ့တော့ဒီမှာသူဆရာသူပြထားတဲ့ NSD လောက်ပြထားတဲ့ပုံမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ဒီရုံးကနေရိုက်ထားတဲ့ Stanford University ကနိုင်စင်တော့ပါလားအဲ့လိုမျိုးဟာအဲ့ဒါနဲ့ဟိုဒီ Starry Night ဆိုတဲ့အဲ့ Vincent Van Gogh ရဲ့ဟိုဟာနဲ့ပကြီးကားနဲ့ထပ်ပါရောအဲ့တော့တကယ်အကိုတို့ရည်ရွယ်ချက်ကဒီ Stanford ရဲ့ရိုက်တဲ့ပုံကတကယ် content ဒါပေမဲ့ခုနဒီ Starry Night ဆိုတဲ့ Jerry ဆုံးတဲ့ညဆိုတဲ့ပကြီးကားကကြတော့သူကကို style ကိုယူချင်တာသူ့ရဲ့ style ကိုလိုချင်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ style လိုချင်တော့သူ့ရဲ့ style နဲ့ဘာရလဲပေါ့ဆိုတော့ကိုကကွန်ပျူတာကိုသူ့ရဲ့ style ကိုသိဖို့ကဟိုပြောပြဖို့လိုလာပါတော့အဲ့တော့အဲ့ဒါဆိုအခုဒီဟို style cost function မှာဆရာအဲ့ဟိုလေးနဲ့အကွက်လေးနဲ့လုပ်ပြရတယ်တစ်ချက်တော့သွားပြီပါအဝါရောင်ကွက်လေးနောက် vertical အစင်းလိုက်လေးရဆိုတာရောက်သေးဘူးလား Alex ရောက်နေပြီထင်တယ်ကိုယ်တင်ပေါ်သေးဘူးလားအခု internet ကနေပေါ်သေးခဏလေးโอเคရပြီဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကွာ तू ကဘာလဲဆိုတော့ပထမ layer ကတဲ့ဟို downlight ကိုမှတ်တယ်လို့မှတ်လိုက်ပါတော့ဒုတိယ layer တခြားဥစ္စာ layer light ကိုမှတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့အကဲသူတို့နှစ် layer လုံးရဲ့ effect ကဒါတကယ်အကူရဲ့ style မှာရှိမှဆိုလို့ရှိရင်တဲ့အကူတို့ပြရပေါ့ဥပမာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံး row ဒုတိယ column မှာကြည့်လိုက်အဲ့မှာဆိုရှင်သူ vertical line လေးရှိရပါတော့အဲ့ vertical line လေးမှာဒါဒီအောက်ကဒီအကွက်က
shade တဲ့တွေပါနေပဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီဟိုဘာဖြစ်လဲအခုတို့ရဲ့ style နှစ်ခုလုံးဒီအကွက်ကကိုစားပြုနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့အခုတို့က style ကိုဆွဲထုတ်တဲ့အခါကျတော့ style ဆွဲထုတ်တဲ့အခါကျ style ဒီအဓိကဘာလဲဆိုတော့ channel ရတာလေအဓိက style လေအခု filter တွေခံပါရော filter တွေဆိုတာက downlight filter ရှိမယ် layer light filter ရှိမယ်တကယ်တော့ style ကိုပြောတာပဲ filter တွေကိုယ်ကပဲ style ပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ filter တွေကိုအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာသူအခုကို programming exercise ကြလို့ရှိရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်သူဘာနဲ့မြောက်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီဟိုပါလဲ G matrix ဆိုတဲ့ဥစ္စာပါတယ်ပေါ့နော်အဲ G matrix ဆိုတာလည်းဘာလို့လုပ်တာလဲဆိုတော့အခုရဲ့ style ကိုဟိုကစားလိုက်တာပေါ့ style ရဲ့တန်ဖိုးကိုကိုယ်ကဆွဲထုတ်လိုက်တာပေါ့ဒီမှာအကူက share ရတာမလွယ်လို့ခဏနေအောင်အဲ့တော့ဒီမှာ share ဒီ programming exercise ကြလို့ရှိရင်သူဒီ gram matrix ဆိုတာလေးတွားလိမ့်မယ်သူဒီ style cost တွက်တဲ့နေရာမှာ style cost မတိုင်ခင်တွက်ဖို့လိုတာက gram matrix ဆိုတာလေးတွက်ဖို့လိုတယ်သူကဘာပြောရလဲဆိုတော့အခုဒီမှာ style image ဆိုတဲ့ဒီ dimension နဲ့တစ်ချက်ကြည့်ကြည့်နော်သူဒီမှာဆိုရှင်တစ်ချက်ရှင်းတယ် GL is the NC ဒီ by NC ဆိုပြီးပြောတာဒီမှာ NC ကဘာပြောရလဲဆိုတော့ခဏ channel ကိုပြောတာအဲ့တော့အခုတို့ကဒီ channel နဲ့ပဲဟို channel ကိုအဓိကဟိုဂရုပြုရမှာเนาะဒီ style metric မှာ channel ပဲအဓိကဂရုပြုရမှာ channel ဆိုတာကလည်းပဲ style ကိုပြောတဲ့ဥစ္စာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါဂရုပြုတယ်အဲ့တော့ဟိုအကြမ်းဖျင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့ရဲ့ဒီ generator ရဲ့ style ဒီဟုတ်ပြီနော်တကယ်အကိုတို့ရဲ့ဟိုဒီငကို reference ထားတဲ့ style နဲ့ကိုတို့ဒီ channel တွေမှာတွားပြီးတော့တိတ်မကွာလာဘူးဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့နောက်ဆုံးထုတ်လိုက်တဲ့ပုံဒီငကို style မှာနည်းနည်းညှိနေရပါတော့နည်းနည်းလေးပါဝင်နေဆိုတော့ကိုတို့က confident ဖြစ်သွားပြီကွာတေးကြပါခုနက Starry Night နဲ့ဟိုဒီ Stanford University နဲ့တွဲတဲ့အခါမှာ Starry Night မှာတိတာထင်ရှားတဲ့ဟာဆိုလူဆိုတည်ရပါတော့နည်းနည်းလေးအယောင်လေးကဟိုအပြာရောင်ဘက်တန်းနဲ့အဖြူအောင်လာမယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းပွေကောက်နေတဲ့ပုံလေးပါမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ design ကိုအခြေခံရုံပြီးတော့ကိုတို့က Stanford University ရဲ့ပုံကိုလုပ်ရမှာဆိုတော့ခုနကဒီလူကတည်ပြီး style ကိုကိုတို့တည်ပြီးအဲ့ဒါကွန်ပျူတာကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအခု processor ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်horizontal line ဘလောက် vertical line ဘလောက်အဲ့ style ကိုအခြေခံပြီးတော့ကို generator မှာလည်းအဲ့လိုလုပ်ပါဆိုပြီးတော့ပြောတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ style matrix ဆိုတာ GD GLD NCL NCL ဒီအောက်က equation ကဘာမှမဟုတ်ဘူးသူကအပေါ်မှာညီတို့တွေ့နေမယ်ဟိုပါလဲအခုတော့ဟိုဒီ NH နဲ့ NW နဲ့ဟိုဒီတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ကိုက 3D လေ 3D ဆိုတော့ကိုတို့ကဒီ NC by NC ဒီ 2D ဆိုတော့ကိုတို့ကဒီ NH နဲ့ NW နဲ့မြှောက်ပြီးတော့ flatten လုပ်လိုက်ရတယ်အဲ exercise ကြလို့ရှိရင်တွေ့နေမယ်အဲ flatten လုပ်လိုက်ရတယ်အဲ flatten နဲ့ဒီကိုတို့ရဲ့ NC နဲ့ကကြတော့ 2D ပဲဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီအောက်က equation တွေကဒုံမှဘာမှအခက်ဟိုမဟုတ်ဘူးရတယ်အဓိကအချက်ကအခုရဲ့ style metric ဒီ channel by channel dimension နဲ့ပဲသွားရမယ်ဟိုငကိုအရင်တော့ကိုတို့တည်တယ်ဟို high နဲ့ width နဲ့အဲ့လိုဟာမဟုတ်နော်ဟိုတည်း NC by NC ဆိုတာအဓိကသူကဘာပြောရလဲဆိုတော့အခုရဲ့ style ကိုဖော်ပြနိုင်တဲ့ metric တစ်ခုပဲအဲ့တော့အခုတို့ generator လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ gram metric နဲ့အခုတို့ reference ရတဲ့ style metric နဲ့နှစ်ခု different ဒီ style metric ရဲ့ cost function ပဲအခုပြန်ပြောမယ် generator လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ set channel metric နဲ့အခုရဲ့ reference ယူထားတဲ့ style ရဲ့ channel metric နှစ်ခု different ဒီ style cost ကိုပြောတာဟုတ်ပြီအဲ့ cost နဲ့ခုန content cost နဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်အခုဓာတ်ပုံတစ်ပုံရဲ့ general cost ကိုသိပြီအဲ့ cost ကအနည်းဆုံးရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုတို့ရဲ့ထုတ်လိုက်တဲ့ပုံကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ new style transfer ဆိုစကားလုံးလေးကလည်းလှ new style ကိုက transfer လုပ်လိုက်တာခုန Vincent van Gogh ရဲ့ Starry Night ရဲ့ style ကိုယူပြီးတော့တကယ်ဓာတ်ပုံမှာတောက်တုံးတာဆိုတော့ဒီလိုညီမလေး style ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကတစ်ချက်နဲ့အဲ့ဓာတ်ပုံတစ်ပုံလေးကိုဓာတ်ပုံလေးရောပြီးစမ်းလို့ရှိရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီအခန်းကဒီဥစ္စာလေးတော်တော်လေးမိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီနောက်တစ်ခုကအံ့ဩစရာကောင်းတဲ့တစ်ခုကသူကအခု AI model တွေလို့ model ရသွားလို့ model ကြီးကိုကင်ထားပြီးတော့မှ predict ဆိုပြီးလုပ်လိုက်လို့အဖြစ်တမ်းမထွက်ဘူးဒီကောင်က generate လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ loss အနည်းဆုံးသူကရှားပါရောဓာတ်ပုံတစ်ပုံနဲ့ loss ရမတူဘူးလေအဲ့တော့သူ့ရဲ့ iteration ကအချိန်ကကြာတယ်အခုတော့မှတ်မိပါလိမ့်မယ်ငကိုတော့ဆိုလို့ရှိရင်
ဟိုလောက်က2018လောက်ကလာမသိဘူးလေဒီ Facebook မှာapp လေးတစ်ခုပေါ်တယ်လေ application တစ်ခုဓာတ်ပုံရလို့ရှိရင်ဗကြီးကားပုံစံလေးပြောင်းပေးတဲ့ဥစ္စာအဲ့ဆိုရှင်ချက်ချင်းမရဘူးနည်းနည်း processing အချိန်တစ်ခုစောင့်အောင်သူတနေ့မှာဘယ်နှပုံလို့အဲ့လိုလုပ်ကြအဲ့ဆိုလို့ဒါကိုနည်းနည်းစဉ်းစားကြည့်ရအောင်ဒီသူတို့ပုံထုတ်တဲ့ channel လုပ်တဲ့ဥစ္စာတွေကဘာကြောင့်သူတို့အချိန်ယူတယ်ဆိုတာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကို news striker မှာမျိုးတွေ့လိမ့်မယ် iteration 200ဆိုအနည်းဆုံးမကြာဘူးဆို15မိနစ်လောက်ကြာပါတော့အဲ့ဒါကိုတွေ့တာဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီခန်းကတော့အဓိကတော့ထားပါမယ်နော် news striker transfer လေးပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပေါ့နော်အခုလိုမျိုးဒီ CNN course ကိုတေးချာလေးပေါ့နော်အပတ်စဉ်လို့ဆိုတစ်လခွဲလောက်တေးချာလေးလာတက်ပေးတဲ့လူအားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်နောက် course ကျရင်ဆက်တွေ့ကြမယ်နော်အဲ့လိုဆိုတော့ coordinate ပေးရအောင်အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့